Dalglish, Jurgen Klopp from another city in another land, and yet somehow born to this one. At once he understood Liverpool, and Liverpool understood him. ครับหนึ่งว่ามีเดอะคอปมาเต็มสนาม His values are their values. His ambitions match theirs. แต่พอไฟสเตเดียมพอดับลงก็โอเคละก็เหมือนว่ามีได้อารมณ์คนอยู่บนแซนนะนี่ทีมงานนะครับปีเตอร์คาวิสแพปลินเดอร์นะครับของเจนคล็อปก็เสียดายเซลโกบูวัสเหมือนกันที่ทำงานมาด้วยกันต้องนานแล้วตั้งแต่อยู่สมัยอยู่เยอรมันกับไมซ์ A beautiful moment, Jim. Yeah, well, Jurgen Klopp has been the real game changer in all of this. You can look at certain players. ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนี้ให้ความสำคัญกับการรับถ้วยวันนี้พอสมควรนะครับเป็นโมเมนต์หนึ่งในชีวิตเขาเลย And it's almost going back to Shankly's time, Peter. He's made the people happy again. Physical absence of people is, of course, painfully felt. As much as any club in the world, Liverpool Football Club is its people. The Kop is bricks and mortar, but much, much more than that. It is the souls that stand upon it. ครับคึกเป็นพิเศษคึกมากเลยเป็นคนที่เต็มที่กับทุกเรื่องทำงานหนักฉลองหนัก How special they would have made this, of course, but how special Liverpool intend to make it for them. That is why it is happening on the Kop. This presentation not for a platform on the players' turf. This one is happening on the people's territory. Poignant and considerate. Liverpool's message to their fans is that this one is for you. First up the staff, and then the non-medal winning players. And now we are into the business. Alisson คู่นี้จะเป็นกลุ่มนักเตะที่ไม่ได้เหรียญนะครับอันนี้คนที่ได้เหรียญ To go back to Kiev and that horrible night for Loris Karius, and Liverpool had to do something about that position, and Alisson has delivered spectacularly for them. ถือว่ามาถูกจังหวะพอดีแล้วก็มีส่วนสำคัญด้วยมีวาสนานะวาสนาต้องใช้คำนี้เลยครับช่วงที่อาริซอนเจ็บก็ถือว่าอุ่นใจได้หลังบ้านคนนี้นี่มาเติมให้ทีมเป็นแชมป์นะฮะเกมรับเจอโปรดิวฟันไดแต่ที่ลิเวอร์พูลต้องยอมลงทุนนะครับซื้อแพงมากแต่ก็คุ้มแล้วครับ And not just because of his football, his composure, but his leadership, his command. A stunning introduction. Roberto Firmino. โอ้โหมีโค้ชอยู่ข้างสนามเขาคอยประกาศชื่ออยู่รู้สึกพร็อพจะเยอะอันนี้พิเศษWell, we will certainly remember the goals of Fabinho this season. When he scores, he doesn't do half a job. He lets rip. Wijnaldum on the score sheet tonight as well. ก็รอลุ้นว่าจะต่อสัญญาหรือไม่ครับI mean, he's trying to look super cool. And to be honest, he's pulling off. นักเตะก็พยายามคึกคักอยู่นะครับ It has the look of a rock concert, this, with the light show. And he has the look of a rock star. โอ้ทำอะไรก็ได้หมดนะชั่วโมงนี้เอาซะก่อนเอาโทรศัพท์มาเป็นพิเศษเลยนะมาเน่ครับวันนี้ท็อปฟอร์มนะครับปีนี้ครับมาเน่ has surpassed anything anyone else has to offer. His sheer dynamism. เชื่อว่าคนดูที่ดูอยู่ทางบ้านก็คงจะได้รู้สึกอิ่มเอมไปด้วยแม้ว่าคือในสนามจะไม่มีแฟนบอลก็ตามแต่เท่าที่ดูมาตรงนี้ก็ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นนะใช่ครับก็โมเมนต์ความสุขและการฉลองแชมป์นะครับของนักเตะ Feeling the fun, feeling the rhythm. Joe Gomez has grown into his Liverpool first-team shirt. Van Dijk's preferred partner, and for good reason. He has it all, and he has a huge career ahead of him, Joe Gomez. When you recruit Divock Origi, if only to play in the derby. เตรียมเซลฟี่เหมือนกัน Everton light up his eyes. He scores special goals in the special games.
An understudy, but an understudy who knows the lines. We feel special delight for Alex Oxlade-Chamberlain, who's missed so much in his career, not least since he came to Liverpool, missed the European night, but scored on the Premier League party night. Tried taking that one away from him. And then there's the Scouser. Of them all, he is the one who ฟ could รีคิก say, สุดสวยจริงๆครับอเล็กซานเดอร์อาร์โน ก็เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนก็น่าจะเป็นความภูมิใจเด็กสร้างนะครับเด็กท้องถิ่นของลิเวอร์พูลครับเป็นสเกาเซอร์ What a player, what a talent. and from right to left, they have become twins. มาแล้วครับลาโบ What one does, the other matches. ของดีราคาถูก Coverage of yards of miles, week on week, month on month, by those fullbacks is beyond ordinary. As indeed is James Milner, as ordinarily as he tries to portray himself. This now is a 3-time champion of England. What an แต่ example เป็น he แชมป์มากกว่าคน is อื่น trying นะฮะ to match his เจมส์มิล professionalism, เนอร์ and you'll have quite a ใน career. แชมป์พรีเมียร์ลีกดูกัน And Lovren, he gets his ครับ moment too. นี่ครับ ก็ A man for whom กำลั so งจะ much อำลา affection ครับ at this club. อาดัมลาลาน่านะครับ A career here to some extent interrupted by injury, but he played his part. ก็ใน Nobody ยุคแรก will ที่เจน ever ครอป rob him ทำช่วงแรกนี่ of เขา that ก็คื goal อกำลังสำคัญเลยนะครับ ก่อนที่จะเจ็บยาว โพเดียมมันน่าจะสร้างเล็กไปหน่อย ยืนห่างไม่ได้แล้ว Dejan Lovren เดียร์ล็อกเลน sturdily too a part of a Liverpool backline which at times this season has felt impenetrable. ซาร่า And ครับ then there's Mo, ชาติมาด้วยนะ as if you could forget. Tiptoeing up on another 20-goal season in the Premier League, and this time a season that ก็ยัง is มีโอกาส adored ให้นัด with หน้า another. จะยิง 20 ประตู As wide as 3 ซีซั่น Anfield. Matip, the other centre-half. They've had options there, and sometimes this season they have needed options. They've turned from those four, and none has let them down. แต่ก็ถือว่าเป็นการมอบแชมป์ที่ถ้าเทียบกับปีอื่นก่อนๆที่ผ่านมานี่ก็ค่อนข้างจะแตกต่าง ดู ชัดเจน รีแลกซ์หน่อยนะ ฮะ Minamino โอ้ still โห moving on แม่ from away. มาเมื่อมกราคมนี่เอง Liverpool's recruitment has been brilliant of รอ late. เวลาที่จะปรับตัวให้เข้ากับทีม And ค the รับ signs are, the early signs are that this won't be a dud either. Once he feels part of the scenery, once he's scoring his goals, he will have something to add. Xherdan Shaqiri, well, he had his moment in the derby too. A trickster who's had to wait in the shadows this year, but gets his moment in front of the lights now. Nico Williams, another for whom the decade ahead could be คุณสมบัติ something ครบได้เลยนะฮะนี่ก็วิลเลียม He has had his minutes towards the end. He has looked entirely at home. สร้างอีกคนหนึ่งนะครับเป็นวิลเลียมส์ Curtis Jones played the game tonight that enables him Curtis Jones ครับ to step forward now, embrace a man he would never have seen play, and gather the medal of which at the start of this campaign he Scouser อีกคนห surely นึ่งครับ cannot Curtis have Jones dreamt. And finally Jordan Henderson, 30 years old, the 30 years. ค่อยเดิน ค่อยเดิน กับตัน Investment once ฝ่า doubted. เท้าไม่ได้ดี ครับ The boy born in Sunderland in the summer of 1990 when Liverpool ซอย last เท้า ruled กัน the ยังไง land. ดูสิฮะ ใครที่จับจ้องอยู่ European Cup. And a year later to follow now in กั the ปตัน fabled คนที่ footsteps 10 of นะฮะที่ชูถ้วย Ronnie Yates and ลีก Tommy สูงสุด Smith, ให้กับลิเวอร์พูล Hughes and Phil Thompson, Graham Souness and Alan Hansen to skip a Liverpool to the title. At the end of the season, they feared may never end. The longest wait, a generation on and more,
for the 19th time in their history, for the first time in the Premier League, in the never-to-be-forgotten year of 2020. มา England again at last are Liverpool. And right now, they are the champions of the world, they are the champions of Europe, and they are the champions of their own land. In this moment, no bird flies higher than the Liver bird. No club anywhere carries the ตอน kudos นี้มี of แชมป์ทวีป Liverpool. แชมป์โลกแล้วก็แชมป์ประเทศอยู่กับลิเวอร์พูลพร้อมกันในเวลานี้นะครับเพราะว่าแชมเปี้ยนส์ลีกยังไม่กลับมาแข่ง Game for game, the quickest champions of the Premier League era, ถือว่าแชมป์ยังไม่เปลี่ยน and yet the latest. Not 30 years of hurt, 30 years through which twice they have conquered Europe. They've won the UEFA Cup, 3 FA Cups, 4 League Cups. They've not been hurting, but how they have been itching. And Jim, he brought it them. He did. It's a club that will always succeed at a certain level, Peter, no matter what happens. But the bread and butter has always been the league, whether it be the First Division back in the day or whether it's the Premier League of today. And this is historic. This is hugely emotional. But those guys under Jurgen Klopp have been absolutely sensational, and you can't deny them the joy they're experiencing right now. This is what it's all about. This is what all the blood, sweat and tears goes into. Liverpool, the 5th different champion in 8 years. Is there another major European league which competes with such variety and such depth as the English Premier League? เขาให้สัมภาษณ์ว่า League เพราะ that นักเตะของเขา belongs to ทำให้ Klopp ทีมได้แชมป์ and the Kop. ต้องการจะให้เกียรติผู้เล่น Liverpool, who had the thought, had the consideration ขอบ้าง to understand that this is for their people ครับ and it แต่ว่า should เป็นคนที่มีส่วนที่สำคัญที่สุดครับเจอร์เก้นคล็อป They chose to take hold of this trophy ไม่ where แน่ใจ their ลำดับจะมี fans แห่ embrace รอบสนามหรือเปล่า เพราะว่าหลายถ้วยนี่มีแบบนั้นด้วยถึงจะไม่มีผู้ชมนะแต่ว่าอันนี้อาจจะให้ฉลองกันเฉพาะบนโพเดียมนี้ And it always feels so churlish in these celebratory moments to throw ahead too far, because these are moments that must be cherished here, now, kept in their very hearts, in their very souls. But at some point they're going to have to settle, put their medals down and wonder, Jim, what's next? Well, it was always the way it was done. We were told back in the day that once we received our medals that we could show them to our grandchildren. Don't look at them that much. And I think Jurgen Klopp might be giving them the same message in time to come. But not tonight. But not tonight. They'll enjoy it for a week or two, Peter, and then it all starts again. But tonight, the glitz, the glamour, the fireworks, the light show, the medal, แสงสีเสียงมาครบมาเต็มครับ champions, ก่อน Liverpool. ที่สุดสัปดาห์นี้จะถึงเกมนัดสุดท้ายครับปิดซีซั่นปิดฤดูกาลแล้ว เสมือนหนึ่งว่ามี น่ารักจริงๆเสมือนหนึ่งว่ามี คือปกติถ้ามีเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ย ครับ เขาจะทักทาย
แบดบอลผมรู้ว่ามีกล้องเลยครับ What a scene at Anfield this evening. Fireworks, lasers, a spectacular show both on and off the pitch. And our thanks to Peter Drury, your match commentator, and Jim Beglin, the former Liverpool title winner himself. Jurgen Klopp's enthusiasm clearly infectious, and great to see some of the backroom staff joining him up on the podium as well, the likes of Peter Kravitz, the assistant manager who followed Klopp to Liverpool back in 2015. Pep Lijnders, the assistant manager who came back in the summer of 2018 after spending 3.5 years with the club, initially as under-16s coach at the academy for a season before taking up the newly created position of first-team development coach in 2015. John Oxterberg, Jack Robinson, Vitor Matos, and also Curtis Jones making sure that he got his medal coming on as a substitute today. 23 players getting a medal, along with Jurgen Klopp making it 24 in all. Jurgen Klopp, the 11th different manager to win the Premier League, and the 6th different Liverpool manager to win league titles since the second. คู่แข่งนิวคาสเซิลก็เล่นแบบไม่มีอะไรรู้นะไม่งั้นคงอยากให้ลิเวอร์พูลฉลองนาน How things began for him, his first managerial role at Mainz 2001 to 8 when he led the club to the Bundesliga for the first time in their history back in the 03-04 season. But here with this Liverpool team, this remarkable Liverpool team, what a tremendous achievement. The first 27 matches in the Premier League this season, they only drew one of them. That was away to Manchester United. They had that brilliant winning run in the middle of it all. And indeed, when you see the likes of Jordan Henderson there, let's just remember that only 4 players to have played for Liverpool this season were actually alive the previous time the club won the league title. James Milner, who was the only previous Premier League title winner at the club, Adrian, Adam Lallana, Dejan Lovren, and Jordan Henderson himself, born 50 days after they last clinched the title back in April 1990 under Sir Kenny Dalglish. Margaret Thatcher was Prime Minister. A pint of lager cost just £1.20. Those were the days.